Langmani buchuno norwi thangnai bwskango tongsawi thansani yaprino songwi. Saldok romwi hamnaikha. Acha, borokno ang sahajyo khainai ebong borokno encourage khainai, borokno wngkona bagwi, borokni sago utsaho khaina bagwi. Bo je tini Delhi him thana nama, je rowana rikha. Sara Bharatborshoni borok nai tongo. Thik da? Kubui kubui no Tripurani kaisa borok bwkha gwnang. Bo tini Tripura hoite Delhi o 2000 kilometer ni besi abo sujaiya baisi. Thik a? Abo bui emni bukhuk khe samaya. Kintu oroni Tripura bai Delhi bahut chalo. Bini je utsaho teibo bari thun hinwi oro ang tini bo bai kisa malaina phaikha. Abo ang bo kisa himwi thanai. Ontoto ani je shokti tongsak himwi yakoi ang kiphilnai. Bo demand no twi hemoi, sir bo thangnai Delhi o. No saimano bo demand bo. Sikra Tripura rajyo o je illegal borok phainai rok. Kintu abono jesuk phano khlainai hindi. Rwkhlainai rok se tabuk achukjak. Montri. A montri se rwkhlaijaknai. Tabuk je Noakhali ni je montri khar phainai rok, Noakhali danga o, aborok ta montri. A montri se bo sak sak se rwkhlainai, hwnkhe bo bai khe rwkhlainai ba? Rwkhlai maya. Hai phano chini manthai ebong chini odhikar ha le chini nango. O odhikar ni Tiprasa bachina bagwi, Tiprasa thangnani bagwi, o odhikar ni bagwi bo tini jan riwi bo tini lama himnani him phaikha. Oro o Bubagra saka, ang bo nwng bai teibo lama o malainai hini, Bihar o malainai hini usang saman khwnao ang. Malainai. Bono utsaho ri tongo. Chwngbo utsaho rina dorkar. Chwng bura phano o utsaho rinani bagwino bini logi ang tini kisa himna hini phaikha. Jotono hambai ba aswkno kok.